Mejuah-juah man banta kerina perpulungen, salam sehat, salam damai sejahtera man banta kerina. Jumpa ka kita i bas kebaktin minggunta sekali enda, e me kapken kebaktin Minggu GBKP Njayo, janah i bas wari enda pe lit ka kekelengenta guna iperidiken mbelin i bas wari enda. E maka mari sibengketi kebaktinta enda, tetap meriah ukurta, Tuhan sipuji ras sembah kita, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 344 ayat 1. Kebaktin enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Mari sialoi kata enda ndai, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 333, ayat 1 ras 4. Mari sibegiken berita kerna dosa manusia. Kerina manusia enggo erdosa janah enggo ndauh sirang ras sura-sura Dibata si mejile. Erpalasken Kata Dibata enda ibereken kesempaten man banta, guna rukur kerna dosanta ras kesalahenta. Janah mari tole siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, arah ende-enden pujinta i bas Kitab Ende-enden nomor 377 ayat 1. Marilah sibegiken Kata Dibata kerna pengalemi dosa. Sabap bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Amin. Perpulungen seh kita ku bas ngoge Kata Dibata, i ja i bas wari enda pengogen si pemena ibuat i bas Kitap Masmur 119 ayat 57 seh 64. Masmur 119 ayat 57 seh ku bas ayat 64. Iogeken kami man banta kerina, e me kerna ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku. Erpadan aku maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek, mindo aku man bandu, cidahken bangku perkuah atendu, sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenndu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangndu. I bas paksa tengah berngi e keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenndu. Kerina kalak si nembah man bandu, e me temanku kerina si ngikutken undang-undangndu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng atendu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangndu. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna. Haleluya! Haleluya. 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 Mari sipesikap ukurta guna megiken Kata Dibata tole i bas wari si badia enda, ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, Kam Dibata si mulia, Kam Dibata si meganjang, tuhu-tuhu Kam ngenca ipatut isembah dingen ipuji kami. Tuhan, keleng ateNdu enggo icidahkenNdu man kami. Tetap dingen serasa lalap, Tuhan, Kam e mekapken Dibata si perkeleng dingen perkuah. Nggit Kam tetap ngalemi kalak si ngakuken salah dosana ku adep-adepenNdu. Pasu-pasuNdu la itahanNdu nandangi kalak si nggit ngikutken Kam. E maka i bas wari enda pe, Bapa, ate kami tetap megiken kataNdu e, sebab kataNdu e kap ngenca si ngasup mpekeke ukur kami, guna tetap ndalanken kai si mehuli si ngena iakap Kam. Bereken ajarenNdu e man kami, gelah la kami ngikutken ajaren-ajaren si deban, si mabai kami papak i tengah-tengah doni enda. KemahenNdu si ipakeNdu guna nehken kataNdu, Kam si mpengasup ia, o Tuhan, sebab kemahenNdu si meteruk enda labo metunggung, adi la kin Kam si mpetunggungkenca. Erkuasalah Kam i bas ia, i bas nehken kataNdu. Terpuji dingen ermulia Kam, Tuhan. Nandangi perpulungenNdu pe kerina, Tuhan, la tetap si mpegegehisa i bas megiken kataNdu enda, gelah i bas paksana kami ndalanken kataNdu enda, teridah maka kami e mekapken anak-anakNdu si ipakeNdu jadi saksiNdu i tengah doni enda. I bas gelar Yesus Kristus ipindoken kami enda kerina man Tuhan. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda ibuat i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8, nina katana bagenda, e me kerna pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas Minggu GBKP Njayo enda, temanta e mekapken nggeluh ras erbuah. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, kalak Kristen e, adi tuhu-tuhu ia kalak Kristen, ia arus erbuah. Adi langa erbuah, berarti e labo kalak Kristen sejati. Hanya mungkin sebagai kalak Kristen saja, e bertebaran i japa pe. Melala e. E maka gereja melala nge bertumbuh. Gedungna, erkiteken kai melala kalak si masuk agama Kristen. Tapi pertanyaanna e mekapken, apakah kalak si jadi anggota gereja e, si mengaku ia kalak Kristen, adalah tuhu-tuhu Kristen si sejati? Cena i bas minggu GBKP Njayau enda, kita seh ku bas sada penungkunen. Apakah kenca 79 tahun GBKP Njayau, i bas perpulungen jabu-jabunta enggo siorati e kerna kai erti njayau. Enggo dewasa, enggo menjadi orang tua bagi dirina sendiri, lanai ia tergantung man kalak si deban, adi anak-anak ndai man orang tua. Apakah warga-warga GBKP adalah orang-orang yang bisa disebut sebagai Kristen yang sejati? La hanya dari KTP-na saja ngenca ia teridah Kristen. Tapi arah carana rukur e, i bas perbahanenna e, i bas kerina kai si ilakokenna tep-tep wari e. Tupung ia erdahin, tupung ia i bas rumah, tupung ia i bas perpulungen e. Ia kalak si ncidahken Kristus nggeluh i bas ia. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas si e kita wari enda ibabai ngenehen ku bas kegeluhen Petrus. Si nulisken surat Petrus enda e makapken Simon Petrus, tangkas ikataken i bas ayat 1, surat enda i bas Simon Petrus nari rasul Kristus. Ise Petrus e? Ari sinan senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ise Petrus ope ia ngaloken Kesah Si Badia ras kenca ia ngaloken Kesah Si Badia. Janah adi sisik-siki i bas padan si mbaru, khususna i bas kitab Injil, engkai makana Petrus ipilih Dibata? Petrus e punya pandangan tersendiri. Engkai maka ia ipilih Dibata? E maka pandangan e mabai ia uga jadi ajar-ajar Kristus selama ia mengikut Kristus. Maka banci kataken deh kam, kepeken ope Kesah Si Badia nusur man Petrus, ia ku ja Yesus, ku je ia. Ikut-ikutna saja, deh kam aktif kal nge ia, ngerana pe ia aktif. Kita pe perpulungen e banci kang, ku gereja nin ku gereja kita, perpulungen jabu-jabu atau perpulungen jabu-jabu kita, PA Moria, PA Moria, PA Mamre, si Mamre, Mamre. Kerina banci si ikuti, tapi mungkin hanya sekedar ngikut-ngikut saja. Tapi mari sinen uga karakter Petrus. I bas ia ngikutken Yesus paksa si e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ise Petrus, adi sinen ku bas kegeluhenna, piga-piga karakter banci si jumpai. Tapi i bas si enda, iakap kami lit dua karakter si perlu siidah i bas Petrus, ras membandingkenca kari, kenca Kesah Si Badia ialokenna, bage maka sibandingken ras dirinta, enggo piga tahun kita jadi kalak Kristen. Enggo piga tahun GBKP enda umurna ras piga tahun enggo njayo, lalu apakah dengan jumlah yang begitu banyak, GBKP seharusnya sudah menghasilkan apa? I bas kitab Matius 19 ayat 27, i je lit sada hal si niituriken kerna Petrus. Lalu Petrus menjawab dan berkata kepada Yesus, "Kami ini telah meninggalkan segala sesuatu dan mengikut Engkau. Jadi apakah yang akan kami peroleh?" I bas paksa si e Petrus adalah pribadi yang melihat keuntungan dari apa yang dia lakukan. Keuntungan kai si idatken kami? E prinsip Petrus. Jangan-jangan kita juga masih memiliki prinsip yang demikian di tengah-tengah kehidupan kita sebagai orang Kristen. Aku enggo ikut PA, aku enggo kebaktian rajin. Aku ngikuti kerina kegiatan gereja, perpuluhan pe enggo kubereken. Setia aku biasa kerina. Lalu apa yang aku dapatkan sekarang? Keuntungan kai si banci kudatken i bas gereja? Kenca aku ngikuti kerina kai si ilakoken i bas gereja. Kita berpikir dari segi keuntungan. E maka, dilakenca siakap untung sitik lah gia, e kam. Menukah kal nge i je, kita murkas. Lit deba menukah mbenceng. Menukah sakit hati, baper, sangat-sangat bawa perasaan. Lit marenda sada perpulungen tadekam bage, la ngawanken anakna. La ngawanken ndai labo ban kai si tuhuna. Erkiteken anakna ndai la tutus bage nge ndai. Dari awal enggo ban perjanjian. Kalau sakit ya kita tolerirlah. Enda la sakit. E maka, enca i bas akhir ndai, la banci anak e ngawanken ningen, kai kapndu? Lo bas GBKP ngenca kami banci nggeluh. Katolik ah, meriah kapna ngaloken kami. Ih, gereja japa pe meriah nge kapna ngaloken, adi ngaloken saja. Ngajari e. E maka, reh ning kami bas paksa e jawabsa, ya silahkan saja. Silahkan. Kenyataanna kai, asa genduari labo pindah. Tetap denga i je. Nggertak-nggertak melala. Bage kin kalak Kristen si sejati? Akan menjadi seperti itulah tetap jikalau kita masih tetap memiliki karakter, keuntungan apa yang aku peroleh dalam hal ini? Enggo ikut aku mbangun gereja, enggo kubereken si melalana. Tapi kai perlakuan gereja nandangi aku? Ini tuntutan yang tanpa sadar mungkin banyak masih kita berikan dalam keadaan kita sebagai anggota gereja. Petrus pe nai bage. Enggo itadingken kami kerina guna ngikutken Kam. E maka kai kari si idat kami i bas si e? Petrus masih suka tawar-menawar i bas paksa si e. Karakter si peduaken senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Maka nina, Petrus adalah seorang yang sangat meninggikan dirinya di antara murid-murid yang lain. Petrus merasa lebih dibanding murid-murid yang lain. E maka, ia merasa memiliki hak untuk menegur Yesus sebagai guruna. Petrus megati menjadi juru bicara. Ya, mungkin erkiteken karakterna kalak si perpang, tapi si tuhuna kalak Galilea secara umum adalah seperti ini. Petrus menempatkan dirinya lebih tinggi, merasa lebih baik, merasa lebih layak, merasa lebih benar. E maka, kai akibatna karakter si bage enda senina ras turang kekelengen Yesus Kristus? Kita merasa lebih istimewa, sehingga ketika kita tidak diistimewakan, kita merasa terganggu. Jangan-jangan di gereja kita juga masih banyak yang seperti itu. Pendeta, pertua, diaken, jemaat. Kita merasa lebih kudus, kita merasa lebih memiliki hak yang besar dibanding yang lain. E maka adi la kenca kita ikut i bas bagin-bagin si niaturken e, eda kam menukah meje kita sakit hati. La kenca anakta ikut bas tari-tarian saja misalna. Kai nge kurangna anakku e ateta. La kenca kita ikut iban i bas penerima tamu. Mungkin biasa kita penerima tamu, dah kam bage, minter megendek ukurta. Kai nge kesalahenku? Labo lit kesalahen kai je. Tapi warga gereja itu kan banyak, nggak mungkin kita-kita aja terus menjadi penerima tamu. Gantian dong, kasih kesempatan bagi orang lain. Tapi erkiteken kita menempatkan diri kita lebih tinggi dibanding yang lain, kai ka kin lebihna anak ah ndai. Maka dah kam pemilihan pertua diaken e pe melalang rasa sakit hati. Seengkai. Anak ah, nen dari segi duitna, nen dari segi pangkatna, nen dari segi kade-kadena, nen dari segi statusna. La iakap mungkin ia terpilih, tapi dia yang terpilih. Kenapa kita sakit hati? Karena kita menempatkan diri kita lebih tinggi dibanding dengan yang lain. Ini adalah ciri-ciri orang yang sombong. Jangan-jangan tanpa kita sadari, ini ada dalam diri kita. Tupung aku ngoge si enda, hatiku seolah menjerit, "Tuhan, aku kal kapken si ikatakenndu e ateku." Aku merasa tertegor. Melala kalak si murah sakit hati, situhuna melala erkiteken karakterna menempatkan dirinya lebih tinggi dibanding yang lain. Enda dua karakter Petrus si tuhu-tuhu perlu diubah. Tapi Allah kita Allah yang luar biasa, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Allah itu sabar terhadap Petrus. Amin pe megati nge Yesus menegor Petrus. Tapi labo minter e iambekkenna, igantina Petrus ndai. Karena setiap orang punya waktu tersendiri dalam Tuhan. E maka bicara lit ka pe, melala ka pe kalak si bage bas tengah-tengah gerejanta, ini bukan hak kita untuk menghakimi orang lain. Tapi bagaimana kita gereja? I bas 79 tahun enggo njayo enda, gereja juga mengoreksi diri. Kenapa banyak misalnya jemaat yang demikian? Uga gelah jemaat e ulanai ka bage. Tapi min menjadi Kristen yang sejati. Terlebih-lebih senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Kita kerina enda nina Petrus i bas suratna enda, Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Enggo ndilo aku, enggo ndilo kam, ipilihna aku ras kam guna ndatken bagin i bas kemulian ras kiniulinna. Jadi senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, enda sialoken, Kesah Si Badia e sialoken, dingen Kesah Si Badia e me erbahansa kita memiliki ngaku kita maka Yesus Kristus e me kapken Tuhanta, labo guna dirinta saja, tapi kepeken. Ini harus berbuah. Harus erbuah. Adi bas tanta misalna akapndu biji durin. Mau apa kita dengan biji durin itu? Supaya kita mendapatkan buah yang lebih banyak. Mau apa Tuhan memilih kita? Apakah karena kita terlalu bagus? Lahang. Biji durin ndai bage jilena pe adi labo itanemken, labo banci erbuah. Kita tidak mau membuat biji durian menjadi pajangan di rumah kita. Tapi kita akan meletakkannya di ladang, menanam, dan suatu hari kita mengharapkan itu batang durian akan berbuah. Adi la erbuah setahunna, ikeret me. Jadi pemilihan itu bukan supaya menjadi pajangan dalam kerajaannya Allah dalam dunia ini. Tapi menjadi sesuatu yang diharapkan Tuhan bisa berbuah banyak, sehingga banyak orang mendengar siapa itu Kristus, sehingga orang bisa melihat siapa itu Kristus melalui karakter-karakter kita. E maka enca ialoken Petrus Kesah Si Badia ndai, uga Petrus. Petrus bukan lagi orang yang mencari keuntungan, meminta keuntungan. E maka mate pe jadi martir ia, la lit kebiarenna. I tengah berbagai penderitaan i bas meritaken Berita Si Meriah e, justru Petrus tidak surut. Lanai ia menempatkan dirinya lebih tinggi daripada yang lain. Petrus tuhu-tuhu enggo berubah, seh maka kehidupan Petrus bersama Kristus berbuah banyak. La kin akapndu ban Petrus nge ndai banda kita, makana enggo banci nandai ise Kristus. Dia menuliskan surat 1 dan 2 Petrus. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, arah enda me kita mengoreksi dirinta i bas 79 tahun GBKP Njayo enda. Berapa banyakkah warga GBKP yang benar-benar menjadi Kristen yang sejati? Janah lit sada penungkunen bagenda. Adina kalak Kristen harus erbuah, em Kristen sejati e, engkai maka la melala kalak erbuah? Hanya menjadi pengikut gereja saja. Menjadi pengikut gereja saja. Gereja ja kam? GBKP. Tapi bagaimana pengaruhnya bagi gereja GBKP dan bagaimana gereja itu mempengaruhi hidupnya, barangkali labo lit. Sebab engkai, terlebih bas zaman genduari enda, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, adi sinen i bas kai si ikataken Petrus enda ndai, lit telu hal i jenda. Si nitangkap kami, e me kapken si pertama bahwa reh buena genduari jelma sepele nandangi dosa. E maka khotbah-khotbah tentang dosa banyak orang tidak suka. Yang orang suka apa? Khotbah yang membuat kita terhibur. Khotbah yang membuat kita merasa tertawa, tersanjung. Tapi khotbahkan soal dosa, melala nge kalak langsung pindah channel. Padahal situhuna, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, ketika kita sepele terhadap dosa, maka situhuna kita bukanlah Kristen yang sejati. Ise kin akapndu kita enda? Kita enda kalak si perdosa. Megati silupaken dosanta e. Megati silupaken bahwa Yesus menanggung rasa malu yang begitu berat untuk menebus kita dari dosa kita. Adi siinget e, la siinget dah kam bage, engkai maka la siinget? Karena kita merasa cukup hanya beriman, cukup hanya berbuat baik, menambah pengetahuan tentang Kristus itu malas. Baca Alkitab, perpulungen, mekisat kita, sehingga pengetahuan kita tidak bertumbuh. Aku enggo merbahan si mehuli, la kugasgasi rumah tangga kalak, la kucedai dahin kalak. Tapi iman kita juga tidak kita tambahi dengan pengetahuan. Siapa itu Allah, apa yang Dia sukai, apa yang Dia inginkan, bagaimana Dia memiliki tujuan terhadap penciptaan kita. Sepele nandangi dosa. Kita menggantikan firman Allah dengan psikologi. Kita menggantikan kebenaran dengan terapi-terapi. Uga makana kita sakit, uga maka kita bagenda, megati kita hanya melihat dari sisi kemanusiaan kita. Tapi dari sisi keberdosaan kita, kita tidak pernah menyinggung. Padahal Petrus megati ngatakensa, lit ngatakensa nina, "Akukenlah dosamu, maka engkau akan sembuh." Dosa kai kin si lit bas aku e? Kita tidak mampu melihat dosa kita sendiri pun. Maka rasa malu itu tidak ada lagi. Tidak malu, tidak ke gereja. Tidak malu, tidak membaca Alkitab, tidak malu, tidak berdoa. Pada saatnya kita harus ke gereja, kita tidak ke gereja. Pada saatnya kita membaca firman Tuhan, kita tidak membaca firman Tuhan. Pada saatnya kita memuji Tuhan, kita tidak memuji Tuhan. Pada saatnya kita berdoa, kita justru tidur. Karena apa? Kita tidak memiliki rasa malu. Lo kap lit si ngenen aku, lo kap lit si menilai aku. Adi ban hukumen maka kita ngelakoken kerina, berarti langa dewasa, anak-anak e. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Mungkin arah khotbah enda melala kita merasa tidak nyaman, tersinggung, tapi inilah yang harus disampaikan. Enda me harus ipeseh man banta, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Sabap nina Petrus ndai, "Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, Pentang kap mata perukurenna, la ia ngasup ngidah sajana enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Ola min kita jadi kalak pentang. Matanta erpengenen, tapi la kita erpengidah. Gua kina kak nduk ermata la erpengidah. Dilarang merokok nina i je, ngisap kita je lalap, erpengenen la erpengidah. Labo buta huruf. Labo ia tehna kal nge mbaca. Tehna kal nge kerina kai harus ilakukenna, tapi la ilakukenna. Sabap engkai? Pentang mata perukurenna. Adi buen i bas warga GBKP enda pentang mata perukurenna, uga nge pagi jadina. Adina gereja tetap akan ada, tapi mungkin GBKP bisa lenyap. Kita la ndatken kai pe. Maka megati nge, engkai maka la kudatken kai pe? Bagi si anuah min aku. Karena dia punya keseriusan, dia punya ketekunan yang sungguh-sungguh. Kita lang. Kita la sungguh-sungguh. Maka perlu nge enda i bas wari enda kita menilai diri kita. Apakah kita sudah sungguh-sungguh mencari dan mencari untuk dapat berjumpa dengan Yesus, untuk dapat berjumpa dengan kebenaran itu? Sehingga maka kita banci menikmatinya di dalam hidup kita hari ini dan yang akan datang. Jadi, mari senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, nggeluhlah kita i bas Kristus, bersungguh-sungguh, berjuang menjadi orang Kristen sejati, seh maka buahta e lit, meramis dingen entebu, ermulia gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kataNdu si enggo ibegiken kami. 79 tahun kami memperingati wari enda GBKP Njayo. Secara organisasi GBKP, e mekapken gereja si enggo metua. Tapi bas perpulungen, apakah kami enda gereja si enggo dewasa? Arah kataNdu enda, Tuhan, inilai diri kami. I bas penilaian e, Tuhan, gelah min tergerak ukur kami guna lebih maju, lebih bersungguh-sungguh i bas perkara kiniteken kami, seh maka kami jadi kalak Kristen si sejati bagi Petrus yang berubah kenca Kesah Si Badia ialokenna, bage me kami gundari enda Petrus, Petrus si nggeluh i bas jaman genduari enda, si reh ku Kam ersembah man baNdu, dingen ndalanken kai si sentudu ras si ngena ateNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina. Mari siakuken kinitekenta, rikutken pengakun kiniteken kalak Kristen, i bas kerina paksa dingen i bas ingan enda pe maka ninta ka dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen, kundul kam kerina. E maka genduari bereken kesempaten man banta ersikap guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung si endesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 319, ayat 1 ras 2. Sada soranta muji Dibata. Ertoto kita kerna persembahenta bage pe iumputi bas syafaat. Ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. I bas keleng atendu, iberekenndu kami dat bagin i bas kiniulin ras kemulianndu. Dingen ipengasupndu kami alu mereken Kesahndu si Badia, nggeluh ngikutken kai si jadi sura-sura Dibata. Bapa, igejap kami megati denga nge kami la ngasup ndalanken sura-surandu e, e maka lemi kal kami bas salah dosa kami nari. Dingen i bas keleng atendu pengarapen kami, ipetetapndu tole ukur kami i bas suari enda, guna nggeluh ngelawan kuasa dosa e, gelah kami banci tetap ndat bagin i bas kinidibatanndu. Tuhan, kiniteken kami enggo iberekenndu, dingen erbage si iperluken kami enggo iberekenndu pe, gelah ngasup kami ngelawan kuasa-kuasa si ilat e. Ngataken bujur kami i bas e man bandu, Bapa. Iendesken kami persembahen kami dingen pengarapen kami. I bas kami ngendesken persembahen enda, terpepulung alu mehuli, dingen banci pe ipakeken gereja GBKP si enggo njayo 79 tahun, tetap jadi gereja si bermisi guna nehken Berita Si Meriah i bas kegeluhen i tengah-tengah doni i bas paksa enda. Bapa, ertoto pe kami, ngataken bujur kami i bas suari enda, sekalak ngawan itambahi Tuhan jadi teman kami. E me kekelengen kami Lois, Tuhan si masu-masu ia, i bas ia iperidiken mbelin i bas suari si sendah enda. Tuhan, pengarapen kami jadi anggota GBKP si mehulilah ia, terlebih jadi kalak Kristen si sejati, si erbuah i bas kegeluhenna. I ja Bapa, i bas tanggal 25 enda pe, ia ngaloken pasu-pasu i bas Kam nari, ras kekelengenna si enggo iberekenndu ukurna tetap nggeluh i bas perjabun, Perangin-angin mergana. Tuhan, i bas tanggal 25 enda, ialoken kekelengen kami enda me pemasu-masun perjabun i dur Kam nari. Pasu-pasu kerina persikapen i bas keluarga pekepar, i bas pengantin enda pe Tuhan, gelahna i bas ia manteki perjabunna, gelar Tuhan ipermuliakenna, la leja ia, tutus ia Tuhan, ndalanken kai si ngena ate Tuhan alu bage, kegeluhen perjabunna pe jadi kegeluhen perjabun si mpermuliaken Tuhan. Bapa, la leja kami tetap mindo man bandu, i bas kegeluhen kami, tetaplah Kam si ncikep tan kami, i bas ndalani kegeluhen si mesera, gelah la kami celus Tuhan, tapi tetap kami banci natap ku bas kai si enggo isikapkenndu man kami, alu bage kinigenggengen dingen kesetian e banci tetap idalani kami, ibentasi kami seh ku bas pendungi doni enda. Tuhan tetap ipuji dingen isembah kami. Bereken pe tetap man kami ngawan GBKP kerinana, pertumbuhen-pertumbuhen kiniteken si tetap banci Tuhan bersungguh-sungguh melengkapi diri alu pemeteh si serta, alu kiniulin si tetap, alu erbage penguasaan diri, dingen kekelengen si banci isehken kami man sapih-sapih kami sada perpulungen, bage pe man kalak di luar gereja GBKP enda, alu erbage-bage cara enggo ibereken Tuhan kepentaren man kami guna ngelakokenca e. Pengasuplah kami, Tuhan, gelah arah gereja GBKP enda pe si semakin bertambah usiana, semakin luar biasa, jadi berkat, jadi pasu-pasu man kalak si deban. Sebab i bas tahun enda idungi me tahun 5 tahun GBKP i bas jadi pasu-pasu man nterem jelma, gelah min Tuhan, i bas 5 tahun si enggo ibentasi kami enda alu erbage program si lakoken, gereja GBKP ernanam i tengah-tengah kalak Karo secara khusus, dingen i bas doni enda secara umum. Bapa, enggo iberekenndu melala pendeta, pertua, diaken melayani. Enggo iberekenndu jemaat-jemaat i bas tengah-tengah GBKP belang-belang doni enda. Kalak si pentar, kalak si bayak, kalak si beluh, kalak si tutus ate, melala Tuhan lit i bas tengah-tengah GBKP enda. Tapi dahin-dahin pelayanen e la erkedungen Tuhan, sebab nterem denga ka nge kalak si langa ngelengkapi dirina, tetap denga bagi si gelgel. E maka pelayanan i bas tengah-tengah gereja GBKP tetaplah banci ipelimbarui, bereken gegeh man kami kerina serayanndu, guna ngelai i tengah-tengah gereja enda alu mehuli, dingen warga-warga GBKP tetap banci Tuhan jadi sira ras terang i bas tengah jabuna, i bas pendahinna, i bas tengah kerina kegeluhenna. Bapa, melala pejabat-pejabat i bas GBKP enda, guru, dokter, ras kerina aktivis-aktivis masyarakat si enggo mereken geluhna guna melayani, malem kal ate kami i bas e, Bapa. Tapi erpengarapen kami maka tetap min gereja GBKP enda nggeluh pertendin i bas warga-warga si erbahanca, Bapa, reh buena warga GBKP mereken geluhna guna kiniulin i tengah-tengah doni enda, arah talenta, arah pendahin si nibereken Tuhan man bana. Ipakekenna kerina e, Bapa, guna mpermuliaken Kam. Kebujuren dingen kiniulin tetap ngena atena guna ilakokenna. Kekelengenna nandangi kalak si lit i sekelewetna, Bapa, tetap banci megegeh iberekenna. Ngasup min kami, Bapa, nggeluh ngelawan dosa, alu bage Tuhan, gereja GBKP tetap banci mpermuliaken Kam i bas kerina keadaan. Tuhu-tuhu, Bapa, endesken kami kegeluhen kami i bas wari enda ras wari-wari si terusna, Tuhanlah tetap si nampati dingen nemani kami kerina. Bujur, Bapa, tek kami idengkehken Tuhan pertoton kami, sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan dingen Pematang geluh kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana kita nehken liturgi, lakon peridin si badia man kekelengenta enda, e maka mari dage si umputi. Perban enggo tetap atendu, o kekelengen kami, mindo peridin si badia, ipersingeti lebe man bandu kata Tuhan Yesus Kristus nina, ideheri Jesus ajar-ajar jenari nina, "Enggo ibereken Dibata man bangku kerina kuasa i Surga ras i doni. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak ras gelar Kesah Si Badia." Janah tole ikataken Tuhan, "Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum." Arah kata si tersena ndai idah kam, maka peridin e tanda si nitetapken Tuhan Yesus Kristus jine, ope denga Ia nangkih ku Surga. Tanda peridin e ngataken man banta si pemena, maka kita ras anakta tubuh i bas dosa, i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata. Maka erkiteken si e kita la banci atan i bas kerajan Dibata, pala kita tubuh pedua kaliken. Sabap tentu enggo itehndu, maka asum kita iperidiken, kita ipersada ras Kristus Jesus. Ertina, peridin e mpersadaken kita ras I bas kita iperidiken e, enggo kap kita mate dingen ikuburken ras Kristus, gelah bagi Kristus ipekeke i bas si mate nari i bas kemulian Bapa, bage me pe kita nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. Si peduaken, peridin e tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa kerna pengalemi dosa, penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita daten kegeluhen si rasa lalap i bas kemulian Dibata. Nai lit piga-piga i bas kam si bage, tapi genduari kam enggo ibersihken i bas dosa-dosandu nari. Kam enggo iserapken jadi sikerajangen Dibata. Kam enggo iperperakken ras Dibata, gelar Tuhan Yesus Kristus, dingen arah Kesah Dibatanta. Si peteluken, peridin e tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen, bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak si bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula, ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Tuhan Dibata ras i tengah-tengah perpulungen enda, si pemena. Tek nge kam man Dibata si sada, Bapa janah AnakNa, Yesus Kristus janah Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka aminna erkiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus Kristus, keri kal ialemi Dibata dosa-dosandu? Si peteluken, atendu megiken janah ngikutken alu tutus Kata Dibata si seh man bandu arah Pustaka Si Badia? Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung tanggungenndu i bas perpulungen enda, sabap i bas gereja enda kita ngawan, gelah erbelangna ras reh ulina Kinirajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata? Adi tuhu bage atendu nindulah, "Tuhu bage ateku." Dage kekelengen kami i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, nusur ku doni kematen, peteluwariken, keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula ras kegeluhen si rasa lalap. Amin. O Loistasia beru Ginting, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, kekelengenNdu enda, Loistasia beru Ginting, enggo iperidiken i tengah-tengah gereja Batak Karo Protestan. Dingen i bas si Bapa, ngataken bujur kami man baNdu, sebab enda jadi. Labo perban gegeh kami, labo perban gegehna, tapi perban Tuhan si erdahin. Alu KesahNdu si Badia i bas pusuhna, maka ngasup pe ia ngakuken kinitekenna, ngakuken maka Kam kap Dibata si isembahna. Erpengarapen kami, tuhu-tuhu tutus atena ersembah man baNdu i bas tengah-tengah gereja GBKP enda. Ipemuliakenna Kam, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man Tuhan. Amin. E maka genduari sibereken persembahen pengataken bujurta si secara khusus i tengah-tengah gerejanta enda erkiteken dahin enda. E maka, i bas si e mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 276 ayat 2 ras 4. Tuhan kapen kuarapken jadi temanku nggeluh. Tetap Ia pedalemen kinitekenku nteguh. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa mengkapen sapa, kuasaNa la ersibar. Kudalami kerajaan Tuhan ras pe kebenarenNa. IbereNa si niperluken tanda keleng ateNa. Ia kapen Juru Selamat, Ia kapen Penampat. KataNa mengkapen sapa, kuasaNa la ersibar. Mari sidungi kerna kebaktinta enda, ertoto kita bagi si enggo iajarken Tuhan Yesus maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh lah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame dingen aloken pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Salam sehat, salam damai sejahtera man banta kerina.